tua si ai amatu mandangannya mande ka ayah tinggalkan badan dak badayo untuk kamalarainya. Apa sababnya ayah jo mande batangka saja. Raso badan indak kabar ayah kok nyampang tak jadi apa kadayo kami. Ayah tampe paling duang joka mengadu. Apa mungkin abi sayang ayah kadengan. Katakanlah ayah. Raso badan indak kabar ayah kok nyampang tak jadi apa kadayo kami. Ayah tampe paling duang joka mengadu. Apa mungkin abi